Evde qırımtatarca laf etemiz. Şimdi endi torunlarım oldı. Endi men endi añladım, o qadar degerli olğanını, kerek olğanını laf etmege qırımtatarca. Evde tatarca laf eteyik. Torunçığım da tatarca laf ete. Çisto Körbekli tilinde biz laf eteyik. Daje bozmadıq onı biz. Bizim qoranta, ebet, 100% olmasa da, tırışıyıq qırımtatar tilinde laf etmege. Qırımtatar tilde laf etsek, laf etemiz biz evde, çünki eger biz laf etmesek evge, balalarımız tilin bilmezler, ögrenmezler. Başqa bir yer yoq til ögrenmege. Qoranta qullansalar öz ana tilinen, balalar vaqıt keçse de, ep, ep de bir öz tiline laf eterler. Qırımtatar tilinde. Biz evde tırışıyıq özü o tilimizde laf etmege ve torunlarım da onen deyik. Üç tane torunım bar, olar ötkizimden anda orusça laf etseler, olar orusça eteler. A oğlumı, oğlançığı, 2,5 yaşında Emir, süt ilmaç öz tilimizde laf eteyim. Şu mına yaqında vereceğimiz bağçağa men pek qorqayım, tilini anda coyacaq bala. Nu, biz tırışırıq endi yerine qoymaq onı. Qorantamızda men areket etem er vaqıt ana tilinde laf etmege. Ebet, men ana tilinde laf etem, men torunlarım maña sual bereler rusça. А это как перевести? А это как сказать? Men deyim, вот так. И yine de ana tilinde cevap bermege areket etem.